Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, тыңлаусыларыбыҙ, һәм шулай уҡ һаумыһығыҙ егеттәр, Руслан Сөләйман, Ишмурат Хәйбулла. Бөгөн ғәҙәттәгесә беҙ яңынан ултырышҡа йыйылдыҡ. Хәлдәрегеҙ нисек? Рахмат, Айгөл, үҙең нисек? Эҫе беҙҙә, әҙәм ҡарағыһыҙ эҫе. Һеҙҙә? Беҙҙә бөттө эҫелек һәр яйлап ҡына. Көҙ йөрөйбөҙ инде шулай футболкалар менән, ана әйткәндәй мин Машай, тышта йөрөйөм. Рәхәт. Беҙҙә Канадала ла эҫеме шулай? Беҙҙә лә һалҡынайҙы, нисә, 2 көн, наверное, 3 көн. Бынан алда ныҡ эҫе торҙо, бер ай тирәһе микән, 32-34, но бөгөн 13-14 ҡапыл һауаны. Балалар ҡайһылары мәктәпкә йөрөй башланы. Француз мәктәптәре 26 август башланы. Инглиз мәктәптәре 2 сентябрҙә башлана. Бөтәһе лә төрлө-төрлөсә. Йыл һайын төрлөсә башлана. Былтыр 7-һендә башлаған, унан алда 6-һында, унан алда 5-е, унан алда 7-е. Теге башҡа нисек итә, шулай башлайҙар. 1 сентябрь тигән бер мәтәлә юҡ инде. Беҙҙең дә быйыл 1 сентябрь 20 августта булды. А, символичный итеп әйтәң инде. Эйе, эйе. Яйлап хәл нисек инде шул. Эшләйбеҙ инде, Аллаға шөкөр. Но эфирҙа да апары кәрәк, ҡыйын булһа ла бөтәбеҙ дә төрлө теге сәғәттәрҙә. Айгөл күренеп тора арыған, мин арығанмын, Ишмурат уянып маташа. Ишмурат хынамын. Төрлө Яңы фекер көс ләкин. менән, яңы көнгә уянған. Ә беҙ инде Руслан менән Ишмурат бөгөн беҙҙе әлһерәгәнбеҙ. ҡотҡарыр тип өмөтләнәбеҙ. Яҡшы, егеттәр, башлап ебәрәйек. Менә ошо көндәрҙә 1974 йылдың 28 августында СССР Министрҙар Советының 677 һанлы СССРда паспорт система тураһында положение тураһында ҡарары ҡабул ителгән көн икән. Күҙ алдына китерәһегеҙме? Был 74 йыл. Беҙ әле беҙ тыуғансы. Әммә шуныһын әйтәһем килә. Дөрөҫөн генә әйткәндә, колхозсылар паспорттарҙы күпкә һуңыраҡ ала башлай. Бында тағын өҫтәп шуны әйтә аламын, ошо ҡарар буйынса колхозсыларға ла паспорттар бирелә башлай. Был ваҡытҡа тиклем ауыл халҡы, бигерәк тә колхозсылар, паспорт ала алмай, ирекле йөрөү мөмкинлегенән мәхрүм ителгән була. Улар ауылдан сыҡҡыһы килгәндә колхоз рәйесенән белешмә алырға тейеш була. Әммә паспортизация итеп әйтәбеҙ инде, рәсми рәүештә 1976 йылдың 1 ғинуарынан 1981 йылдың 31 декабренәсә алып барыла, әммә тулыһынса 1989 йылда ғына тамамлана тиелә. Күҙ алдына китерәһегеҙме? Һеҙҙең ата-әсәйҙәрегеҙ нисәнсе йылда паспорт алған? Был нәмә тураһында мин үҙем дә байтаҡ уҡыным, теге барыбер тарих менән әҙерәк кенә мауыҡҡас, төрлө уйҙар килә инде ошо паспорттарҙы биреү. Беренсенән, ҡайһы бер тарихсылар көлөп әйтә бит, 1861 йылда түгел, ана шул 1874 йылда крәҫтиәндәрҙе тулыһынса азат иткәндәр тип көлөп әйтәләр инде. Ул дөрөҫ, ризамын. Сөнки ошо 1861 йылдан һуң крәҫтиән халҡы әле өйрәнеп бөтмәгән иреклеккә. Был беҙҙең өсөн бик мөһим момент. Артта китап тора бит, азатлыҡ, иреклек тигән һүҙгә килгәндә, кешеләр әле шундай быуын барлыҡҡа килмәгән, улар бына нисек инде беҙ хәҙер үҙебеҙ йәшәргә тейешбеҙме? Кем түрә, кем барин тигән мәғлүмәт. Шунан теге фетнә башланып киткән бит инде. Донъя һуғыштары, революциялар һәм башҡаһы, унда теге ирек, азатлыҡ тигән нәмә бөтөнләй булмаған, әлбиттә. Репрессиялар һәм башҡаһы артабан үҙегеҙ беләгеҙ. Шулайтып 1974 йылға тиклем йәшәп еткән ошо халыҡ. Оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы, ул мына ошо быуаттар буйы ысынлап та теге ҡол психологияһында бер халыҡ барлыҡҡа килгәнде. Ҡайһы ваҡыт йәлләп китәм, ул бер шундай бар бит, тарих. Һуғыш бөткәндән һуң ҡайҙалыр бер склад тапҡандар. Ул склад ябыҡ булған. Йылдар буйында 10 йылмы, 20 йылмы ябыҡ торған, шунда бер теге
часовой яшәгән инде. Килеп бына аскастар теге. Был кеше оҙаҡ ышанмай икән, һуғыш бөткәнен, теге бөтөн донъя хәҙер икенсе төрлө йәшәгән. Бит, mana шуның маҡ. Ошо теге ауылдарҙың эсендә бикләнеп, донъяла нимә барғанын белмәгән халыҡ бит инде бит. Mana ул әле лә шулай ул. Уларға мына һөйләһәң, сит илдә ошолай йәшәй кешеләр, сит илдә бөтөнләй мына һеҙҙең турала улай уйламайҙар. Береһе лә унда Русияны күрә алмай тигән нәмә. Юҡ, кешеләр күптән онотҡан ул ошо һуғышты бит тип һөйләй башлаһаң, күптәре ышанмай ул. Юҡ, мына телевизорҙа әйтелгән бит инде. Шулай, ҡыҫҡаһы, крепостнойҙар дөрөҫөн әйткәндә 1861 йылға түгел, 94 йылға тиклем йәшәп килгән ошо система буйынса. Мына шундай уйҙар килә. Паспорт урыҫтарҙа гына булмағанмы, әллә башҡорттарҙа ла булмағанмы? Менә Ишеткәнем дә юҡ инде. мин һорау бирәм бит, ата-әсәйҙәре нисәнсе йылда паспорт алған тиеп, әйме? Минең инәйемдең паспорты 79-нсы йылғы ине. Ул 79-нсы йылда паспорт алған. Әммә әле ул ауыл халҡына паспорт алыу менән һин ирекле тигән һүҙ түгел, барыбер ҙә колхоз рәйесенән һиңә ҡыяғат кәрәк ине. Ҡаяла булһа китергә анда, эш ташлап китергә һинең мөмкинселегең юҡ. Ниндәй документ буйынса йәшәгәндәр? Свидетельство о рождении? Әллә Бер ниндәй дә документ юҡ. Свидетельство о рождении ғына инде, йә? Тыуыу тураһындағы таныҡлыҡ. загранпаспорт юҡмы? Загранпаспорт әлеге көндә лә бик һирәк кешеләрҙә генә. Яңыраҡ теге Песков әйтте бит, доллар арта тигәс, ә ниңә һеҙгә доллар? Һеҙ бит зарплатаны доллар менән алмайһығыҙ тип, бит, мына шуның һымаҡ. Ниңә һеҙгә паспорттар? Нимә эшләргә теләй? Ул 3 сәбәп булған. Нигә? Эшкә сығып китһәң, берәй бам, мәҫәлән, бит, был паспортыңды биргәндәр инде. Уҡыуға, берәй университетҡа керә алһа. Һәм армия, мына шулай биргәндәр ҙә сығып киткәндәр. Ә былай нимә, ниндәй паспорт? Йәшәп тигәтә шул. Иҫләйең дә инде, Руслан, мына 8-нсе класста теге беҙҙең ағайҙар, бит, 8-нсе классҡа барып үтһә, помощник комбайнера, аҙаҡ уҡый алмаһа мәктәптә СПТУ. Минең атайым СПТУ-ла уҡытты, мин беләм унда нисек уҡыталар. Кемдәр, нисек, ниндәй саралар ҡулланып, мин айырым һөйләй алам. Шул СПТУ-ны уҡып бөткәс, мына һиңә комбайн һәм аҙаҡ теге иҫләйеңме, 90-сы йылдарҙа теге БСТ-ның тапшырыуҙары була торғайны бит. Мына беҙҙең Мырҙағали ағай ғүмер буйы ошо колхозда бер ергә лә китмәгән, балалар үҫтергән, бит. Ағай әйтеп бәрелде, мына дөрөҫ, мин ғүмер буйы ошонда, мына беҙҙең ошо ысын башҡорттар хәҙер шулай булырға тейеш. Мына шундай тормош. Уҡырға китеү тигән мәсьәләгә туҡталырға тағын мөмкин. Һәр бер уҡырға китергә теләгән кешене ебәрмәгәннәр колхоздан, барыбер ҙә. Бик һирәк анда ата-әсәһе колхоз рәйесе менән дуҫтана мөнәсәбәт булған кешеләргә, йәки унда уҡырға теләге бик ҙур булған балаларға ғына мөмкинселек биргәндәр. Шуңа крепостное право ул 90-нсы йылдар оҙағына тиклем бәлки барғандыр. Бөгөн дә бар ул. Беҙ аны иғтибар иткәнебеҙ юҡ. Мәҫәлән, һинең Өфөлә пропискаң юҡ икән, һиңә ҡайһы бер эш урындарына урынлашыу мөмкин түгел. Ул шул уҡ крепостное право бит инде. Һиңә прописка кәрәк, ә прописканы ҡайҙан алаһың? Берәй ергә күсеп китә башлаһаң, эш-фәлән тапһаң, шулай уҡ прописка кәрәк. Шуның кеүек кешене бәйләп ҡуйып тота торған әйберҙәр бит, сылбар бит инде был, һине бәйләп тота торған. Йыраҡ ебәрмәгән, бер яҡтан әлбиттә беҙҙең халыҡҡа таралып китмәҫкә мөмкинселек биргән инде ул. Ултырып ҡына йәшәргә, ултырып ҡына бер ҡайҙа китмәйһең. Ә икенсе яҡтан кешенең бөтә төр теләктәре колхоз фермаһына һәм колхоз баҫыуына бәйләнеп тора бит инде. Фекерегеҙ башҡасараҡмы әллә? Малай Юҡ, дөрөҫ. һора ине. 2 аҙна элек. Ғәфү итегеҙ. Ошо мәсьәлә менән бәйле. 11 йәштек. Нимәгә ти, атай, ошо донъяла һин
теләгән ергә үҙең генә китә алмайһың ти. Обязательно паспорттар кәрәк. Ни өсөн кешеләр алгандар да ерҙе бүлеп үҙҙәренә шәхесләштергәндәр дә, йә булмаһа теге дәүләт итеп иғлан иткәндәр дә, сик ҡуйғандар, һәм шунда һалдаттарҙы ҡуйғандар, ракеталар. Нишләп мин йөрөй алмайым ти? Нишләп улай яңылыш эшләнгән тип. Ҡыҙыҡ итеп әйтә. Элек ысынлап та сиктәр булмаған бит, шуға әйтәм. Теге Ишмәүәт хәҙрәт хаж мәсьәләһе буйынса элек бит хажға загранпаспорттан китмәгәндәр. Беҙҙең олатайҙың ата-әсәләре бер нәмәкәй, урада айы бөтһә, беләләр, что бер йыл барыр кәрәк, бер йыл кире ҡайтыр кәрәк. Урада айы бөтһә, сығып китәләр юлға, Ҡаҙағстан аша, аҫта Дагестан, атлап баралар, бер ниндәй документ юҡ, бер ниндәй ҙә теге опасность уларға юҡ. Киреһенсә теге хажға китеп ултырған кешеләрҙе туҡтатып, өйҙәрендә теге ашатып, эсереп, аттарын алмаштырып, бик ҙур сауап булған бит инде. Шуға нәмәкәй, йөрөп ҡайтҡандар 2 йыл буйынса. Хатта теге Гускунов Ахтараға һөйләй торғайны, теге Урал ойошмаһы бар бит әле, башҡорт ойошмаһы. Шул атай менән дуҫ, атайҙың хусаһы ине ул бер яҡтан теге дуҫ мағараҡта инде, йәштәре үтик айырым нәмә түгелме, айырма ҙур түгелме. Шул һөйләй торғайны, беҙҙең Ахай ауылында бер бабай 3 тапҡыр хажға барып ҡайтҡан ти шуға. Паспортһыҙ. Шуға кешеләр шулай ҡыҙыҡ инде ул. Ерҙе бис бүлгестәп, төрлө теге кәрәккән, кәрәкмәгән кешеләргә сиктәр ҡуйып, беҙҙең нәмәне, тормошто ҡыйнайталар. Ярай, әҙерәк фәлсәфи нәмәләргә бирелеп киттем, но икенсе төрлө булмай инде. Малай хәтерләтте, шуға мин дә хәтерләдем. Ишморат, ниндәй фекерең бар ине һинең ошо темаға? Тыңлап Юк, был паспорт ысынлап та беҙ 95-нче йылда неге юридик факультетка әҙерләнгәндә беҙгә ошо төрлө репетиторлар һөйләй торғайнылар шундай. Матур әкиәттәр, киләсәк. Бына беҙ уйлайбыҙ бит инде, киләсәк донъяла шулай йәшәйәсәкбеҙ. Бына ней ысынлап та әгәр алһаҡ төрлө теге халыҡ-ара документтарға ҡараһаҡ, бит ул паспорт дигән нәмә кешенең хоҡуғын сикләүсе нәмә тип аңлаттылар беҙгә бит инде бит. Сөнки һин, ҡыҫҡаһы, бына күсенеп йөрөү хаҡы булырға тейеш һәр бер кешенең. Ҡайҙа теләй, шунда бара. Перемещение. Ә ул сикләй бит инде. Әлеге ваҡытта ул Русия паспорты сикләү генә түгел ул. Шул бағанаға бәйләп ҡуйған һымаҡ инде бит. Әгәр шул паспортың булһа ине. Шул. Киләсәктә мына ул паспорттар юҡҡа сығасаҡ, йәнәһе кем ҡайҙа теләй шунда күсеп китә тип. Беҙгә мана шундай донъя, теге матур әкиәт һөйләй торғайнылар. Беҙ ышанып йәшәнек итен шундай. Ҡайһы бер, мана ҡарап ултырам, ютубта ҡайһы берәүҙәр һөйләй, мана киләсәктә йәнәһе милли дәүләттәр юҡҡа сығасаҡ. Әйтмәгеҙ, тырышмағыҙ фәлән тигән. Ул шуға тым ҙур әкиәт ул. Әлеге ваҡытта кешеләрҙе теге бөтә ишектәрҙе асып, бөтә сит ергә ебәреү тигән мәсьәлә тормай. Әлеге ваҡытта киреһенсә күп илдәрҙе япҡылары килә, бит. Япҡылары килә һәм ябылғылары килә. Ана, мәҫәлән, Европа ысынлап та ул көнө-төнө баш вата. Нисек ябырға, нисек ябылырға? Шуға мин уйламайым ул теге матур әкиәттәр, киләсәктә паспорттар булмай. Нисек киләсәктә паспорттар булмай? Иртәгә бөтөн Африка килеп туласаҡ мына ошонда. Бәлки чиптар тураһында һөйләйҙәрҙер. Кемдәр тураһында? Чип. Һәр кешегә анда ҡайһы берәр урынына чип ҡуйып. Макс. Чип дигәндән ишеткәнһегеҙҙер, Мәскәүҙә яңы әйбер индерәсәктәр, камералар буласаҡ, Ҡытайҙағы һымаҡ, һәр бер кешенең күреп ҡарап торасаҡтар инде, һәм уларға теге ҡыҙыл һәм йәшел төҫтәр күренәсәк. Әгәр ҙә ҡыҙыл булһа ҡулға алырға, йәшел булһа ебәрергә. Ишеткәнһегеҙҙер, име? Теге Ҡытайҙа шундай уҡ хәл ине бит инде, уйғырларҙы тәрбиәләйҙәр ине. Ә хәҙер Мәскәүҙә мигранттар тигән һүҙ кертеп, был инде миңә ҡалһа мигранттар өсөн түгелдер. Мигрант проблемаһы шуның хәтле ҙур микән ни һуң? Ул минең теге күптән ҡайтҡаным юҡ, күргәнем юҡ. Ул әлеге әйбер беҙгә ҡағылмай микән тиеп уйлап ҡуям мин ҡайһы ваҡытта. Менә беҙ төрлө төбәктәрҙән килгән, әйтәйек, Мәскәүгә төрлө төбәктәрҙән йыйылалар һәм улар һәр ваҡыт
расизм, шовинизм менен осрашалар эме. Ошо кешеләр өсөн түгел микән ул әлеге камералар, әлеге таныу камералары инде программалары, нәмәләр уйлайһығыҙ ошо хаҡта? Ну, ысын әйткәндә, ул Рәсәйҙә генә булған хәл түгел, ул бөтә донъяла ла әле нәмәкәй, ундай бер нәмәкәй бар, хәрәкәт дип әйтәйек, нисек, процесс. Башта Китайҙа һынап ҡаранылар, Ҡытайҙарҙың ҙур бит концлагерь. Уйғурҙарҙа ғына түгел, Ҡытайҙар үҙҙәре лә анда нәмәкәй, үҙҙәренең хөкүмәтенән шулай ыҙа сигеп йәшәйҙәр. Шул уҡ нәмәкәй процесс Ҡаҙағстанда бик тиҙ бара. Ҡаҙағстанда, Рәсәйҙә, Лондонда мин белеүемсә, Англияла ундай системаны кертергә теләр, Францияла ла бар. Шуға әйтәләр бит, мына бер ерҙә бер президент бер нәмә эшләһә, шул уҡ законды икенсе ерҙә лә ҡабул итәләр. Нәмәкәй кеүек, мәҫәлән, ковид менән бәйле кеүек. Башта Путин да теге ковид буйынса үтиктем теге нәмә баҫманы бит инде халыҡты. Байден менән күреште лә, хәтерләйегеҙ, нисәнсе йыл булды, 2020 йылда. Шуан ҡайтты ла, бөтәһенә лә уже теге ботлаҡ рәүештә вакцина эшләтергә кәрәк, социальный дистанция тәмә һөйләй башланы. Шуан башҡа илдәрҙә лә булдырҙылар. Шуға күрә беҙ теге ана цифровой концлагерь тураһында, МАКС программаһы тураһында һөйләшкәндә, бының тураһында әҙерәк кенә һүҙ апарған идек. Иң алда, әлбиттә, улар теге мигранттар тип башлаясаҡ, һуңынан теге енәйәттәрҙе бөтөнләй бөтөрөргә кәрәк тип, яйлап ҡына башҡа халыҡта ла таратасаҡтар. Мәскәүҙән башлаясаҡтар, ни өсөн тигәндә, камералар Мәскәүҙә туп була. Шунан Питер, шунан Уфа, шунан Ҡазан тигәндә ҙур ҡалаларға күсерәсәктәр. Шуға мин яҙайым бит үҙем телеграм-каналда, яйлап ҡына ауылға күсә башлағыҙ тип. Ни өсөн тигәндә, һеҙгә лә алар килеп етәсәк тип. Ну, бөтә, минең фекер шулайыраҡ инде. Бер-береһенән хәбәрҙәр микән был президенттар, хөкүмәттәр, шул госдуралар, парламенттар, әллә түгел микән, ләкин бөтәһе лә бер ерҙән әмер алып, бер үк нәмәне башҡарған кеүек. Әлбиттә, теге милли үҙенселектәрҙе әҙерәк үҙеңдә тоталар инде. Американдар, мәҫәлән, ҡулдарында 500 миллион уларҙың теге ҡорал бар бит, огнестрельное оружие. Нәмәлә Калифорнияла йәшәйһең, беләһеңдер инде. Ҡайбер кеше мына һеҙҙә үтиктем түгел, ләкин Флоридала прям пистолеттар менән йөрөгәр, Техаста, ул теге республикан штаттарда. Шуға күрә нәмәкәй уже башланды инде ул. Теге Клаус Швабты ни тип көлөп кенә әйтмәһәк тә, ләкин уның теге шул теге 4-й промышленная революция китабы буйынса бөтәһе лә эшләй. Путин шул ук списоктың эсендә ул. Уның төп мәсьәлә уның өсөн Рәсәйҙе бөтөрөргә, бөтә кешене ҡул итергә тип әмер бирелгән. 140 миллион кеше үткәндә лә әйтмешләй минең баштарын эйеп, һарыҡтар кеүек шуға нәмәштәп тыңлап йөрөйҙәр. Бөтәне шулай. Канадала ла шулай. Мына әҙерәк нәмә биреп үтәйем. Теге миҫал, хәтерләйһегеҙме, теге нәмә башланғас, шул ковид башланғас, бында беҙҙең дальнобойщиктар Америкаға бара алмайны, Америка власты Канадаға килә алмайны. Теге сиктә уларҙы туҡтатып, әгәр һеҙҙең вакцинация булмаһа, үтергә ярамай тигән бер нәмә булды. Шунан бында күтәрелделәр бит инде, нәмәкәй Freedom Convoy тигән бер мощный бер акция үтте. Ысын әйткәндә, Трудо ҡурҡып ҡасты, 2 аҙна парламентҡа килмәне. Бөтөн беҙҙең бында дәүләт таралыу үтте, ысын әйткәндә. Ҡурҡҡайнылар, былар беҙҙе алып таштарҙар тип. Беҙҙеге дальнобойщиктар йылды ла, оттабынан беҙҙең блокировать иттеләр дә, 2 аҙна хоккей уйнанылар, балаларына килеп, шул үҙҙәренсә протест выражали инде. Шунан был Трудо ҡарап ултырҙы әле инде тишектән теге оттабының ситенә, булар теге тыныс ҡына настройҙары булмағас, военный ипләп кенә иң алда полицейскийҙарға әйтеп ҡараны. Улар булар бөтөнләй ҡанунды боҙмайҙар, беҙ береме лә эшләй алмайбыҙ тигәндәр. Бындағы полиция, беҙ һине тыңламайбыҙ тигән. Шунан Торонтонан килделәр, специальный бер полиция, улар үҙҙәре канадистарға оҡшаманы. Аттар менән, эттәр менән килеп, ишта кешеләрҙе тапай башланылар. Мин унда үҙем булдым, шуға әйтә алам, теге специальный әллә инде бер ҡоралдар алып килделәр, теге нимә тиҙәр, электрорадиоволны ебәрҙеләр, ошо башың шаңғырай. Шулай кешеләрҙе ҡыуып, мына һаман шуларҙы суд иттеләр. Күптәрҙең дальнобойщиктары вис карталарын заблокировать инде, кредитный, дебитный. Судтар һаман бөтмәй, күп кешеләр, организаторҙар шул уҡ нәмәлә ултыра, төрмәлә ултыра. Шуға күрә был мәсьәлә бөтөн донъяла бара. Кешенең бөтөн хоҡуҡтарын, теге азатлыҡ рухын бөтөрөп,
бәйләп теге яңа рабологический строительство шундук менә роботизацияла бәйле ни өчен дигәндә күп кеше теге эшен кыласак бит бухгалтердар ана Амазонда уже элек кеше күп эшләй наоборот теге Амазон күп кешегә эш бирә дип шунда күптәр барырга тырыша менә минем атта бала эргәлә ике нема склад бар ду хәзер уларды бит эштән куа башлагандар ни өчен тиһәм роботтар алып килделәр ди ашарга кирәкмәй эсерергә кирәкмәй 24 сәгать туктамай батареяны алмаштырыла эшләп тигрү ди фасует бөтенләй хатаһыз кешеләр хата эшли булар хата эшләмәй QR кодты укыйдар да висия бирәләр ди шуңа дөнья белмәйм хәзер теге шул роботизация көчләнһә бу тиктем кешеләр кирәкмәй шуңа күрә буларның бер программаһы бар инде шуңа бара китеп баралар ну киңрәк әйтермен белән минеңчә уж теге былай да нык киңәйттем кебек белмәйм ишмурат берәмә өстә үтерме юкмы Ни мин ишетләме әгәр күренһә икән күренем икән юк күренмәне Юк, болай күренмәй. әйтте ой Әйтеп кенә куй. ошондой китап кыскаһы Ольга Четверикова «Цифровой концлагерь». Икенсе Әгәр таба таралышка һиңә ул китапты диварыңа элеп куйырга кирәк инде. Оның ютубында әйбәт каналы бар, мен элек тыңлай торгайным. Әйбәт хатын ул, акыллы гына. Бында ни генә түгел, теге һеҙ әйткән камераларында ниндәйҙер мәғлүмәт кенә түгел, ҡыҙыҡ яҙған ул китабында, мана мәҫәлән киләсәк университеттар, мәктәп системаһы тураһында. Әлеге ваҡытта теге беҙҙең балалар мәктәптәрҙә уҡый бит инде. Ошо мәктәп белемен, университет белемен бөтәһен дә унификация аша үткәрергә. Канадала уҡыған баланың белеме берәй Японияға барып университетка керә алһа, улар белергә тейеш бит инде, нимә уҡыған бит ниндәй тегене. Шулай итеп, матур ниндәйҙер сәбәп табып, бөтәһен дә бер генә нигә керетәсәктәр дә базаға, база данных һәм шулай ошо донъя кереп ултырасаҡ нигә. Был тоталитаризм ни менән генә бәйле түгел ул. Ана йөҙө ҡайҙалыр күсеп китеү, ҡайҙалыр барыу мәҫәлән, хатта белем алыуға бөтөн дипломдарҙы бер стандартҡа керетәләр ҙә, мына шулай, вәссәләм. Шундай план бара. Руслан һөйләгәнгә бер генә әйбер өҫтәйһем килә, ул да булһа ҡорал, үҙ янында ҡорал йөрөтөү, теге ут ҡорал тибеҙ бит инде, име? Йөрөтөү тураһында Америкала ысынлап та ул бар, ул Bill of Rights'та яҙылған. Шуңа һәр бер американдың хоҡуғы бар үҙе менән йөрөтөргә. Ҡайһы бер штаттар ҡыҫалар инде, мәҫәлән, Калифорнияла үҙең менән йөрөтөргә тейеш түгелһең, теге магазинға кергәндә, тегендә барға, шундай урындарға, күмәк кеше булған урындарға кергәндә һин ҡоралыңды ҡалдырып кергә тейешһең. Мәҫәлән, Техаста ул закон юҡ, теге ҡаршылыҡлы, запрещающий закон тибеҙ бит инде, ул закон юҡ. Унда ресторанға керһәң дә ниндәйҙер бер реднек йәки ковбой, уның артында пистолеты бар инде. Һәм машинаһында бәлки теге двустволка ята торғандыр, кем белә. Һәм был ысынлап та ул конституцион хоҡуҡ. Демократтар ул законды алыштыраһылары килә, әммә өлгөрмәйҙәр. Шул. Яҡшы. Ватандашлыҡ тигәс баяғы әйтергә онотҡаным. Мин теге Канада паспортын һаман ала алмайым. Беренсе тапҡыр миңә нәмә килде, отказ килде. Шунан икенсе тапҡыр тағы ебәргәйнем. Канада пост менән ҡасан 2 айлык булды икән, теге трекинг number менән, ләкин барып етмәгән минең документтарым. Где-то застряли. Әллә был минең теге ҡайһы берҙә бер нәмәне эшләгең килһә, һиңә кире сыға бит әле ул. Шулай да уйлап ҡуям, әллә Аллаһ Тәғәлә мине бере менән ҡотҡарам икән. Шунан уйла, һәр минең PR бар бит инде теге канадский. Шунан ватандашлыҡ бар Рәсәйҙеке. Рәсәйҙекенән дә ваз кисһәм бында барып посольствоны, мин бөтөнләй бер ҡайҙа ла бәйле булмаған кешегә әйләнем дә булам.
Шуны Әмма уйлап йөрим, әллә шулай тайым да куяйым микән дип. юк, һинең ҡулыңда башҡа ватандашлык булмай тороп, һин Рәсәй ватандашлығынан баш тарта алмайһың. Шулаймы? Мгм. Нишләп ата алмайм? Кем андай законды куйган? Рәсәй сығарған ундай законды. Уйлап кара, алай тоже яңлыш. Һиңа төрле сиктар куеп үткәндә. Как это? Мин гражданин Әммә һин Канада паспортын алыу менән һин барып баш тарта алаһың. А, Паспортың булмай тороп, баш тарта алмайһың дип әйтеүем инде. әллә. Айгүл, 200 ел Әйт. теге бер-ике һүҙ әйтеп кит әле, Nay. Әгәр ишеткән булһаң, Американан Рәсәйгә депортация Русияга булган ишеткәнеңдер ул. Ишеттем, эйе, хәҙер мин уның урыс телендәге яҙмаһын табайым да күҙ алдымда булһын. Эйе, ул ысынлап та тиҫтәләгән Россия граждандарын 50 кеше ровно. АКШ-тан, Америка Ҡушма Штаттарынан Мәскәүгә депортировать иткәндәр, оҙатҡандар. Был беҙҙең бик күп башҡорт егеттәренә лә, татар егеттәренә лә янай ҡурҡыныс һәм шулай уҡ күптәндән әйтеп киләм, урамда йөрөгәндә лә ниндәйҙер документтарығыҙ булһын, бында йыш ҡына, менә мин әле ремонт эшләгәстән йыш ҡына Home Depot дигән магазинға йөрөйөм бит инде, кибеткә йөрөйөм. Ул кибеттәрҙә ғәҙәттә күпселек иммигранттар һатып алыу, һатыш, алыш итә бит инде. Бер нисә мәртәбә шундай ситуацияны ишеткән инем, үҙем осрағаным булманы. Кибет, ҙур кибет ул, күҙ алдына китереп булмай ул теге. Өфөлә генә Леруа Мерлен кеүек. Леруа Мерлен кеүек. белгән кеше, мин Өфөлә андай кибеттәрҙә йөрөгәнем булманы, шуңа әйтә алмайым. Бик ҙур кибет, уның бер нисә сығыш ишектәре бар. Был АИС офицерҙар килеп, шул һәр бер ишеккә баҫып, бер кемде сығармай, бер кемде кертмәй, һәр бер кешене тикшереп, ғәҙәттә теге буяу, ремонт, плотник, сантехник, улар күбеһе көньяҡ йәки үҙәк Американан килгән эшселәр һәм бөгөнгө көндә бик ҡурҡыныс һунар бара менә ошо кешеләргә. Беҙҙең Россия граждандарына һунар ул йыш ҡына була. Әйтәйек, улар берәр төрлө, уларға берәр төрлө криминал асылған булһа, әйтәйек, криминал кейс, анда кибеттә урлашҡандан алып, ниндәйҙер иҫерек килеш аварияға эләккәнгә хәтле. Ундай кешеләрҙе, әйтәйек, кибеттә урлашыу, ул бик ҙур зыян түгел, бик ҙур ҡурҡыныс та түгел, кейсҡа да китермәй торған ине. Элек хатта ниндәйҙер штраф кибеткә бирәһең дә, минең белеүемсә инде шулай эшләй торғандар ине. Ә хәҙер полиция килә, тикшерә, бындай кешене ала, ул айстарға бирәләр, йәки һинең элеккеге ниндәйҙер кейс булған да, шул кейсты күтәреп, асып, ошо кешеләрҙе йыйып, яңынан төрмәләргә, детеншндарға ултыртып, әҙерләп, күпмедер ул теге тоттолар да депортация түгел бит инде, ниндәйҙер суд булырға тейеш оҙатыу буйынса. Тимәк, менә был кешеләргә ҡурҡыныс янай. Ғаиләләр айырыла, ирҙәре мәҫәлән төрмәдә ултыра, ҡатындары, балалар менән өйҙә, ни эшкә сыға алмай, балалары бәләкәй булһа, ни ярҙам ала алмай дәүләттән дә, бер нисек тә. Менә кешеләрҙең шундай безвыходное положение тийләр бит инде. Башҡорттар нәмә тип әйтәләр шуны? Бер ниндәй сиселеше булмаған, ауыр хәлдә ҡалалар. Бик ауыр. Был аҙымды мин аңлауымса, ни өсөн шулай эшләйләр? Егеттәрҙе бит әле йыл ярым, шул уҡ беҙҙең Баймаҡ егете Заһир менә йылдан ашу төрмәлә ултыра, һаман сығарылмаған. Был махсус эшләнелә. Әлеге кешеләр үҙ теләктәре менән ҡайтып китһендәр. Менә уларҙы ҡайтып китергә этәрәләр. Улар бында йәбешеп ҡалырға тырышмаһындар, менә улар туйып, теге үҙҙәре, окей, мин ҡайтам тип әйтерлек булһын, шул хәләткә еткерәләр. Һәм тағын бер нәмә әйтмәксе инем. Шулай уҡ, менә мин бер егетте беләм, шулай уҡ төрмәлә ултыра. Уларҙы тоже сығармайлар. Татарстан егете
Закон буенча 102 көн тотырга тиештәр бер төрмәлә, 102 көн үткәнстен я сыгарга кирәк, я башка төрле юл табырга кирәк инде. Ә улар ятыш кына юл тапкандар. Башка төрмәгә күсерәләр дә, теге 102 көн яңынан башлана бит инде. Шайтырып кешене елдар буена төрмәнән төрмәгә йөртергә була. Ә төрмәләр бездә коммерческий бит инде, үҙегеҙ беләһеҙ, дәүләт үҙе түләй. Бик ауыр халәттә әлеге вакытта менә был яңы килгән мигранттар, кызык, бүген мин теге эшләгән сакта ниндәйдер видео тыңлайым бит инде, Руслан да шулай әйтәм дип һөйләй ана. Колакта наушник, берәр нәмә тыңлап йөрөйһең һәм видео араһында теге туктап реклама бирә, мин акча әйләнем түләргә. Реклама бирә һәм шул вакытта шул реклама сыҡты. Айс офицеры һөйләй. Теге инглизчә барып ҡараманым, ул ҡаядыр ята ине. SPB1 менән кергән һәрбер мигрант ҡайтып китергә тейеш, ти. Ул реклама булып килгән. Бәлки уны кеше махсус яҙҙырмағандыр ҙа, бәлки ул теге искусственный интеллект тарафынан эшләнелгән яҙмалыр. Өлгөрмәнем барырға. Ҡайһы бер ваҡытта реклама мин барып төрткәнсе тора. Ә был менә һин 30 секунд эсендә әйтте дә, барһам уже юғалған. Яңынан осраманы. Теге кешеләргә төрлө яҡтан ана шуны тамыҙырға тырышалар. Ҡайтып китегеҙ, бында ҡалмағыҙ тиеп. Был хәл кисә килгәндәргә генә түгел, шулай уҡ беҙгә лә ҡурҡыныс. Хәҙерге ваҡытта кемдәрҙең ҡабул ителгән ватандашлығы бар, уларға ла ҡурҡыныс. Кемдәрҙең йәшел карталары бар, теге резидент карталары, уларға ла ҡурҡыныс. Әйтәйек, шул уҡ берәр төрлө криминал кейс булды ниһә, ҡалдырмаясаҡлар. Бер нәмәгә лә ҡарамайынса. Донъя ябылып бара. Мин теге ҡасан, опять шул әлеге лә баяғы телеграмда яҙған 2 йыл элек. Хатта Америка, Канада паспорты менән Европаға бер нисә йылдан виза менән үткәрәсәктәр. Әле уже кертә башланылар. Иң алда электронный виза, ул еңел генә бит инде. Электронный виза теге онлайн ғариза ебәрәһең дә, һиңә я килә, я килмәй. Но онда уже кире ҡағылалар тип, алалар тип яҙғанда. Ләкин яйлап ҡына былар шул теге былай да электроннашы бара инде, нәмәкәй. Нормальный визаға күсеү ихтималы бар. Шунан һуң теге паспорттарҙың бөтөнләй көсө ҡалмаясаҡ. Әле әйтәләр бит инде, австралийский паспорт number 1, там, японский number 2, канадский number 3, швейцарский. Уның берендәй мәғәнә ҡалмаясаҡ. Унда теге кешеләргә төрлө лимит ҡуя, теге Рәсәй я булмаһа, теге донъя Кореяның паспортынан бер ниндәй айырма булмаясаҡ. Әле донъя шул яҡҡа китеп бара. Ысынып та шулай. Бер яҡтан көлкө инде, но ысынып та шуға китеп бара әле. Шулай. Ишморат, һинең ниндәйҙер тәҡдим ителгән темаларың бар ине, әйҙә? Бәлки үҙең. Теге Башҡортостанда мәсет яндырғандар бит, шуның турала бер-ике һүҙ. Тәүҙә бәлки һеҙ нимә уйлайһығыҙ, шуны әйтеп китегеҙ. Ну, был инде беҙҙең халыҡта бар бит, күҙгә ҡарап күткә тибү тигән һүҙ бар име? Шуның шикелле беҙҙең башҡорттар һикерәңнәп йөрөп Мәскәүгә хеҙмәт итәләр, урыҫтар һабантуй беҙгә бүләк итәләр ҙә мәсеттәрҙе яндыралар. Был беренсе осраҡ ҡына түгел, аңлауымса. Беҙҙең мыҫҡыллау бит инде, беҙҙе мыҫҡыллау, беҙҙең халыҡты мыҫҡыллау. Һәм иң үкенеслеһе, әлеге теге мин яратмайым, ул хороший русский тибеҙ бит инде. Ул хороший русскийлар үҙебеҙҙең Мәскәү урыҫлары түгел, Уфа урыҫтары. Берһе дә ауыҙын асып, беҙҙең халыҡты яҡлап йәки мәсеттәргә уттыртыу тураһында ниндәйҙер үҙҙәренең фекерен, туры фекерен еткермәне. Был нығыраҡ күҙгә ташланды. Был мәсеттәрҙең яныуы тураһында һуңғы 2 йылым икән, төрлө ерҙә төрлө мәсеттәр яна бит инде. Бигерәк тә Әбйәл районында нисә унда 2-ме, 3-ме бит. Кемдер яҙа инде быны ситтән килеп эшләйҙәр, яндыралар тип. Мин дөрөҫөн әйткәндә уҡаттым, ышанмай инем. Ниңә тигәндә, ул мана шул теге ҡайҙалыр ауылда ситтәрәк торған биналар ебет. Уларҙың күбеһендә ошо электр сымдары яман насар ул. Теге нисектер үткәрәләр, арҡыс-торҡос шул теге ҡыҙып ултыра, янып китә бит инде. Ул ниндәйҙер бинаның әгәр ағас булһа инде янып китеү ул сәйер нәмә түгел, мин ышанмайым шуға. Ләкин һуңғы ваҡыт теге
уйлана башланым. Ул Әбиәл районы ул ана эргәлә магнит ята бит инде егет. Урыс милләтчеләре күп унда. Бәлки ысынлап та берәй акция баргандыр ул быга тиклем. Һуңгы тапкыр уларның теге акция эшләнде дигәндә бернинди дә шик юк. Благовещенскта теге мәсетте яндырдылар. Бында мин мана нимәгә игътибар итәргә сакырам. Ул ошо республиканың я райондың мәгълүмат сараһы. Без 2004 елда бер егетте утыртканнар бит инде, Саид Байбурин, бәлки берәй кем исләйдер бит. Бер уйлаһаң, ниндидер теге дингә бәйле бер мәсьәлә, бер күп кешегә билдәле булмаган егетте утырталар төрмәгә. Шунда мин нимә аптыраткайным, бөтен БСТ килеп тулды, унда кемдер генә төшермәй, нинди генә газеттар язмай, бәләкәй генә мәсьәләне машайтып, арттырып, теге күпертеп бит инде бит. Мана ислам дине шундый икән, ул фәлән дә төкән дип, мана кыскаһы бездән бер зур скандал эшләнделәр инде шул еллары. Бында бит инде бит. Мана мәсетте яндыргандар, ул күпкә зур скандал бит инде. Кайда БСТ, ул нимә һөйләй? Мана күз алдына китерге, берәй сиркәүде яндыргалар шулай. Берәй яшь мөселман бардылар ти, унда коктейль ташлап, берәй сиркәүде яндырга, ул нимә дип һөйләделәр инде. Бөтен Мәскәүгә тутырдылар инде бит. Тимәк, мана ошның менән дә карарга була, властьларның быга карашы нисек, кемгә был яхшы, кемгә яхшы түгел. Мына шуны кыскаһы безнең БСТлар, Башкортстан, унда ниндидер властьлары безне бөтенләй якламай. Улар тулыһынса Мәскәү. Улар нигә мана бер һүз дә әйтмәй. Урысларга килгәндә улар айрым мәсьәлә инде, мин теге бәлки Айгөл шуны күз уңында тоталар. Коноплин дигән бит. Мин уның турында белмәйм, ул егет турында. Русланны аша гына белдем инде. Мына ошо мәсетте яндыргандар, ул ниндидер империя флагын куеп, мана Русия бердәм, безнең халык көчле фәлән дә төкән дип белмәйм. Яшәгән һайын бит шундый уйда ныграк мин нисектер ныгынам, ул ысынлап та әллә урыслар арасында бер юньле кеше юк микән ул дип мин уйлай башлайм. Мана был Коноплин ул ниндидер түгел дә инде, теге скинхед түгел, урамда тукмап йөрмәгән кешеләр дә бит, теге хулиган да түгел. Карап торһаң бер интеллигент егет. Уның башында барыбер мана шундый ул ысынлап та ул яхшы урыслар дигән бар микән ул кешеләр, ундай категория, каста бөтенләй юктыр ул дип, мана шундый уйга киләм. Миңа осраганы юк бердә. Тыңлап карайым да, менә был яхшы урыс ахыры дип тыңлай башлайһың да, шуннан соң берәр урынында барыбер абына. Берәр урында барыбер үзенең теге империясел фикерен әйтеп һала, я башка милләттәрдә нисектер түбәнһетеп куя, шуның менән үзе бөтерәлә ташлай минең өчен. Шуның менән бетте минең теге Путин да әйтте бит әле, чтобы не разочаровываться, не очаровывайтесь дип. Шул шикелле мин бик каты очаровываться итеп, каты итеп тыңлай карай башлайм да, шуннан соң абынһалар бик каты разочароваться итә мине, күңелем төшеп. Ул гомумән мана мәсетте һәр Руслан гафу ит һүзеңне бүлдем. Мана мәсеттәрнең януы ул бит юктан килеп сыкмай бит инде ул. Ул бит барыбер мана көне-төне карайбыз, мана мөселманнарның кем явызлап инде кыскаһы мәгълүмат сараларында мигрантофобия мана шулай теге тик безне әрләп ул халык аңлай бит инде ул. Тимәк хәзер шундый тулкын китте бит. Без мәсеттәрне яндыра алабыз, без мыскыл итә алабыз икенче милләттәрне, теге исламдан көлә алабыз дип. Ул мана шундый ябай халык быдла тидер руса. Ул аңлай, тимәк улар шулай хәрәкәт итә башлай. Әгәр дәүләт тарафынан буга мәсәлән кем мәсетте яндыра, мына ул военкоматта яндыргандан да куркынычрак. Кем мәсетте яндыра, уны 20 елга утырталар бит. Береһле ул барып бер нәмә эшләмәс ине. Мин нимә әйтергә теләйм? Халык та мана кайдан ел искән ул һизеп утыра.
тимәк, бана мигранттарга каршы шундай китте. Истерия, evet. Тимәк, без мәсет яндыра алабыз. Берәй, мәсәлән, урыс булмаган кешене тукмап китә алабыз, мыскыл итә алабыз, нимә теләйбез язабыз. Был ни ул? Был эштә дәүләтте гаепләр кирәк. Ниндәйдер теге ахмактар түгел, халык араһыннан түгел, нәкъ дәүләт. Был дәүләттең эше. Менә шуны әйтергә телим. Әле Ишмурат бик дөрес темага әйтеп төртелеп киттең. Теге башкорттарның бер нәмәһенә тейһәләр, мәсет булһын, я булмаһа безнең активистлар башкорттарны яклаулык ысынлыкта бер кем дә юк. Шуңа гына теге Голос Башкир телеграм каналында булды микән 3-4 ай элек бик дөрес бер мәкалә бар иде. Ысынлап та башкорттарның үзләренең иле юк. Башкорттарның иле булһа, үзләренең хөкүмәте булһа, башкорттарны яклардар. Ләкин башкортлар яклаулы бер ниндәй дә сәяси көч юк. Шуңа минимум шуның өчен безнең үзебезгә үз илебез булырга тиеш. Азат, бер кемгә белән бәйле булмаган, үз илебездә үзебез хуҗа булырлык, үзебез канундар язырлык, үзебезнең нәмәләрне, мәнфәгатьләрне, динде, телде якларлык, үз нәмәте илебез булырга тиеш. Менә ни ошо проблемалар турында һөйләшеп киләбез инде гел. Мен теге йоклап барам уже. Ләкин нимә турында һөйләһәк тә үз илебез булмаһа, бу мәсьәлә сизелмәячәк. Шуңа ошо фикерне безнең халыктың башына утыртырга кирәк. Вакыты килеп җиткәч, азатлык казанып, бүтәнегә мотор гына ил төзергә безнең төп бурычыбыз булырга тиеш. Алла бирһә. Иншаллах. Нишләйбез, ошо оптимистик нотала дип әйтәйемме? Оптимистик нөктәсендә бәлки без бүгенге ултырышты тамамларбыз. Әллә берәр темага һөйләшеп алабызмы? Вакыт калган. Сит илдәр турында ла һөйләп киттек, күптәр теге роза әчкә киеп яшәй бит. Әсен әйткәндә процесслар бөтә ердә лә бер төрлерәк. Шуңа теге бер яктан, кайһы бер яктардан әлбәттә сит яктарда яшәү еңелрәк. Мәсәлән, без монда матур итеп һөйләшә алабыз дип әйт. Менә ниндәй тема теләйбез, шуны һөйләшәбез. Кемне теләйбез, шуны тәнкыйтьләйбез. Бер кем дә безнең авызды япма. Әлбәттә, ул яктан һәйбәтрәк. Шул яктан, әгәр үзегезде, яшьләргә өндәшәм инде безнең теге республика яшәүче башкортларга өндәшәм. Шул яктан сыгып китергә теләһәк, әлбәттә, проблема юк. Ләкин бында икенче яктан караганда проблемалар бөтәһе лә бер үк. Шул ук икътисади проблемалар, эш менән бәйле проблема, теге килем менән бәйле проблема. Бу якта ла шуна. Америкалылар теге YouTube'та кайбер каналларда карап барам, эшчәнлек саны нык артып бара, әзрәк түгелләр, хактар арта. Россиядә ла шул ук проблема, Канадада ла, Европада ла, Төркиядә ла, Сауд Арабистанда ла фәлән. Шуңа теге үтиктән кешеләр сәясәт белән бәйле булмаһа, тик кенә бер yerdə кытып Россиядә лә яшәргә була, тик кенә утырып. Шуңа теге үтә кауга куптармай, нәмәкәй, тыныс кына утырып, әлбәттә, эш яктан баны менән килешмәенчә, нәмәне тормышты пока дәвам иттерергә була инде. Шуны әйтеп үтәм дигән. Русланның ике фикерен куәтләйм бит. Беренчесе ил тураһында. Менә була айрым кешеләр бомждар бит. Ни тиклем матур киенгән булһаң да, әгәр һинең үзеңнең урының юк икән, менә матур киенгән егет, кайда яшәйң? Әллә белмәйм, бүген менә бер агай менә һөйләшкәнем, бәлки шуңа әйттермен йокларга тигән мәгълүмат. Менә була айрым кешеләр бомждар, була тотыш халыктар. Халыктың айрым дәүләте булырга тиеш. Менә бу уй, матур уй менән мин килешәм Руслан менән. Һәм икенче менә кызык уй бит ул ситкә сыгып киткән кешеләр, әгәр менә ул үзгәрмәй бит инде ул кеше. Әгәр шундый булган икән, ялкау үзенең өендә, ватанында, ул ситкә сыгып та барыр, ялкау булып торып кала бит инде. Тегендә тырыша алмаган, бында ла тырыша алмай. Шуга яшьтәр тырышын, үзләрен үстерергә, телдәр өйрәнһен, ниндәйдер теге мәсләк, профессиялар алһын. Гомумән, ошо куркыныс дөньяла дөрес итеп яшәргә өйрәнһен бүтән эскәлектәре менән. Шулай. Мурат, менә дөрес әйтеп үттең. Бер генә халыктың ире юк, аслында әйткәндә. Кемдер? Сигәндәр бит. Уларга мөнәсәбәт тә икенче төрлерәк. Сигән тиһәң, бер куркыныс, бер хатын күз алдына килеп бата, һине алдарга маташа, уларның ватаны ла юк,
мораль деген әхләктәрле ысынлап та шулай бит инде. Шуңа күрә безнең дә үзебезнең ватаныбыз булмаһа, безне якларлык бер кем дә булмаһа, без сөйгәннәрдән берендәй дә аермабыз юк. Шулай бит инде. Теге нәмә бар инде, культурный уровеньда гына үткәндә лә буның турында һөйләшеп үткәннек теге. Биюҙәр, теге Гөлнәзирә фәлән түбән. Но уның тышында башка бер нәмә лә юк бит. Без культура менән генә бәйле бер халык түгел бит. Буның турында ла без дә әйтеп үттек. Хәбир вакытында нисә башкорт миллионер булып килде. Нисә башкортты ул күтәрде. Ысынлап та бизнесмендәрде күтәрде. Безнең башкорт егет кыздарын чит телдәргә укырга ебәрде, уларны күтәрде. Галимдар менән булышты, галимдардан асыштарын белмәйм. Патент алып теге якка бер завод эшләнеп, бер нәмә лә юк. Менә бер нәмә лә юк бөтенләй. Киресенчә бөтен нәмәне һатып бетте, халыкты безнең басты, төрмәгә утыртты һәм башкалар. Бер ыңгай ише юк ошо кешенең. Бер ыңгай. Путин кеүек. Демәк, укытучы кеүек әсенә. Улар бөтенеһе бер сыбыктан куылып килгәндәр бит инде. Улар Путин бөтәһе әгәр бер берәр фабриканы эшлекле, сыккан. акыллы, милләтпәрвәр кешене куйган булһа, ул киреһенсә нисектер яңлыш булган булыр ине. Ә булай үзе һәмәк ук мәгънәһеҙ, йүнһеҙ башка милләтенән кеше. Бөтә губернаторлар да шулай әйтте. Бөтәһе лә теге бер заводтан сыккан кеүек. Этлекле, әхлакһыҙ. Ана берәү барны бит әле Хабаровский крайда. Кем әле исеме? Ургал. Ургаловна. Бернисә интервьюны тыңлаган, шундай теге простой гына кеше, мотор дөрес темаларды күтәрә, халык менән бергә эрләнеп йөрмәй. Сразу яптылар. Икенче төрле кеше килеп сыккайны. Хабаровский край нисә 6 аймы көн һайын демонстрацияга сыгып йөрдөләр. Меңәрләп кеше. Бер файда булманы. ЛДПРдан бер гомик тибәрделәр шунда губернатор итеп. Мияле уйну. Ана Жириновскийдың теге бер малай исемен онтоп торам. Мин ҡыҙыҡһынмағанмын, белмәйем. Яҡшы. Исемен хәтерләйем, исемен хәтерләмәйем. Мин Ишмурат әйткәнгә өҫтәп кенә әйтәһем килә, менә һеҙҙең өсөбөҙҙөң араһында иң оҙаҡ сит ерҙә йәшәгән кеше мин бит инде. Сит ерҙә лә әхлаҡлы, милләтсе, милләтпәрүәр, динеңдә, үҙеңдең традицияларыңда йәшәргә мөмкин. Шулай бит, һеҙ килешәһегеҙ. Бының өсөн бәлки ауылың менән күсеп килеү ҙә кәрәкмәйҙер. Күптәр теге үҙ тормошоңдо үҙеңә шулай ҡороп, үҙеңсә йәшәргә мөмкин. Ауылдан, теге Әбйәлилдәге ауылдан китмәгәндә кеүек иттереп йәшәргә мөмкин. Ну, әйе, ләкин ныҡ һағындыра. Бергә теге. Ниңә тусовка етмәй бына, дуҫтар етмәй. Ысын әйткәндә теге. Һабан туйҙар етмәй, концерттар етмәй. Әлбиттә, опять культурный уровеньға төшөп китәме инде. Иң күбе Ҡарай кеше бер етә ул ысынында. Нәфсиләнеп ултырма әле, Руслан. Эсте бошороп. Мин теге ныҡ кеше менән аралашҡан кеше мен теге яңғыҙ. Канадала һеҙҙең анда бик күп татар-башҡорттар бар. Белмәйем, партия килә, теге бөтәһе лә төшөп үттеләр, фильтровация итеп. Аралашҡан кеше алманы. Анһы шулай инде, дөрөҫ. Үҙең дә үтиктем теләмәйең. Ну, кешеләрҙең теге ысынын да күрәң яйҙап. Берәмә килеп сыҡһа, теге үҙҙәрен күрәтәләр. Шуан берәмә лә әйтмәй, разочароваться итәң дә, төкөрәң дә үҙеңсә эшләп тегеләйең. Яҡшы. Ишмурат шым ғына ауыҙына һыу ҡабып, йылмайып ҡына ултыра. Ул да анда бөрөҙө бахыр, ыҙалай, шуға мин йәлләп ҡуйҙым унда. Бөтәбеҙ дә шул хәлдә инде. Минең бында ҙур комьюнити, шуңа минең бер ниндәй ҙә юҡ, проблема юҡ. Алтынай бар анда һинең. Бөтөнөһө лә бар. Күренә, Америкала әүҙем кешеләр. Аллаға шөкөр. Ярай. Нисә минут һөйләшеп ташланыҡ? Оҙаҡ булды инде хәҙер. Ҡарамағанмын нисәлә башлағанды. Ярай, һеҙгә тыныс йоҡлар, ҡәрҙәштәр. Рәхмәт, рәхмәт. Хәйерле көн, Ишмурат. Һәм хәйерле көндәр, төндәр беҙҙең тамашасыларыбыҙға шулай уҡ. Киләһе аҙна яңынан күрешкәнгә тиклем, иҫән һау булайыҡ. Иншалла. Амин. Һаулыҡ. Ирекле Башҡортостанға ҡушыу.